أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Wa tanga i murni Allah subhanahu wa ta'ala, Yalla ga no tanga Iblisa gidi ngare fo gani Allah ne ma fin kondi gira besu. قال إنما أوتيته على علم عندي. O da koni nanti Qaruna, Allah subhanahu wa ta'ala ga da kebe kine, keni naburen gebe ɲa. Allah da naburen geben kini Qaruna yi. Xa na geben kini yogoyi, an na tonŋa di, na geben kini yogoyi, an tarni tonŋa di, an na fesexe. An na Allah kuta noxondi, Allah garu na ɲa jahannama roye ŋa, Allah ga no tanga ken ŋa. Allah da ko Qur'ana di, Allah ti, "لو بسط الله الرزق لعباده لبغوا." I ga nda i worijexe ke, i ga nda boyi tege honu cuwa da, sere ga nta ho murunu sere ge bija su fesexene ya. Hari ke hayi an ga na duna taxandi 100% ŋa. An ga na duna taxandi 100 sere su ga da, an ga na taxa, an ga na ta a sigindi, an na ɲini hona tankarage ke ya maxa, walla hona tandume ke ya maxa, kute ke su honta maxa. Hari ken payi, fesexe nga bo surutu Allah subhanahu wa ta'ala ga na a suɲa bannayi, sere ga nta xa ho murunu sere. Qaruna Allah subhanahu wa ta'ala da naburen kine a gebe. Nabure ke kinnen palle, Allah subhanahu wa ta'ala da Qaruna gongo. Allah annabi ɲimmen da Qaruna gongo, a ga ni Nabillahi Musa yi. Ho ga ni sere sire mumini ɲa ga ni an do Qaruna waxati ke ga gemu, an da Qaruna gongo. Warni a su nuxudun xulla ko Qaruna dangani. Nanti Qaruna dangani, Qaruna soronta dangani, a ti, "لا تفرح." Qaruna maxa sewo, "بكثرة المال," tandange naburu gebe. فرح batira dundera ku sewoye. إن الله لا يحب الفرحين, Allah nta sewana mulla. An ga sewono ti Allah ga da worijexe kebe kinanga, sewoye ke ga ɲana Allah nkute ɲa kamma. وابتغ, Qaruna, an na murundi, فيما, fonga, آتاك الله, Allah ga da kebe kinanga, Allah ga da nabure kebe kinanga, الدار الآخرة, an na laxara kan muru nabure ke di. Mana an na nabure ke, بأن تنفق في طاعة الله, an na nabure ke, an na dépasser Allah killen di, Allah batiyen di. ولا تنس نصيبك من الدنيا. Qaruna soron nuxudun xulla ko Qaruna da, na ke wara killindi sire ko digame ko Qaruna da nanti, "ولا تنس نصيبك من الدنيا." I ti Qaruna dangani maxa n taxen toxo duna di. Mana nabure ke maxa ɲa n dangani dunan xanu, dunan naha bane, an ga nta laxara murunu ti nabure ke. أن تعمل, an nan golli, فيها, nabure ke di, للآخرة. Kota legeren da a ga na alqiyaman kota. وأحسن. Ille Qaruna gongono xadi na wara killendi siren kona dangani. Nanti ha Qaruna an nan curonta ku soron dangani ti sadaxa ŋa. An na sadaxa mbagandi an nabure ke da na kini soron. An na sadaxa mbagandi an nabure ke da na kini soron ŋa. كما أحسن الله إليك. Ko Allah ga sirondindi katta ŋa moxo be. Parce que an do nabure ke an ke ɲimme ma kini du ya an da ma sare. An care halle ani Allah subhanahu wa ta'ala ga dangori jaxa nabure ke na nabure ke wutu na kinanga. Allah ga fonnan cira ko an da moxo be na nabure ke kinanga, Qaruna soronti Qaruna dangani, an xa nan curonta ko soron dangani. ولا تبغ الفساد في الأرض. Maxa murundi ɲeke yaxen kamma boneyenga ti Allah nkuteyenga. إن الله لا يحب المفسدين. Allah nta bonondi dana mulla. Qaruna, soron ga da ke diga nuxudun xullun digame su ko Qaruna da, pour que a na killen ŋari, pour que a na ɲa wulalinŋinte i nabure ke noxondi duna di, alxiyaman kota xa da a na ɲa wulalinŋinte i nabure ke noxondi. Xa Qaruna da mani da jaabi soron ŋa, Qaruna ti, "إنما أوتيته على علم عندي." Xa yaxen ga ke nabure be inke maxa. Xa maxa simma n da kita kundunga de, n da kita tin tuwaxu ɲa. Tuwaxu ke be gi maxa, ndi nabure ke kita ti ke ɲa. Yo duna banna gebe xa an ga ni su sigindi, i xa na ke ya konno. Ho ga matiya de, n da ke golle hulana dabari de, n ga da ke nabure kita. Ho na ti n da ke durxote hulana dabari, n ga da ke nabure kita. Ho na ti n da ke fera hulana dabari, n ga da ke nabure kita. I nta xa Allah konno. Xo Haruna ga di tuwaxun balli moxo be, i na buren kiteyen sababu taja ti ke ɲa yi. Duna bannanun xa ŋa ni tirindi, an ga na ho gabe tirindi, nanti Alla nda ke nabure kini an ŋa. Ho gabe ni gijimen katta nanti ayi, i da kita ti ke fera, i da ke fera do ke fera dabari, i da ke duroxote do ke duroxote a dabari, i da ke lonan bakke a dabari, i daga ke jamane hulane, nan daga ke jamane hulane, i da ke golle hulana dabari, na ke golle hulana dabari, i na ke ya konno ti naburen kiteyen sabu ni ke, i nta xa Alla konno. Qaruna haga da ken ɲa koy soronda. Qala, Qaruna ti, "Innama utituhu ala ilmin indi." Ke nabure kundu Alla da kini, nke da ke nabure kita ti n tuwaxu ɲa yi, tuwaxu be gi n maxa. Warni, kana a'lamu bani Israila bit Tawrata ba'da Musa wa Haruna. Warni, Qaruna a ya ni Bani Israila su tuwana ŋa, ho be ga Tawreta tu, nan xota su yi Musa do Haruna dangiyen palle Qaruna ni. Ho be ga Tawreta tu, Nabillahi Musa do Haruna dangiyen palle ken ni Qaruna yi. Ke ya ni a xosanta i tuwaxu ke ya balli, i soron ɲaxon ŋa ti i da nabure ke kita ti tuwaxu ɲa. Naam. أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا. Qaruna ga di tuwaxu ɲa balli soron kamma, nanti di nabure ke kita ti tuwaxu ɲa yi. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, أولم يعلم, yala Qaruna ma tu ba, أن الله, nanti Alla, أهلك, Alla halakindi, من قبله, Qaruna riyen kani, من القرون, gelli jamandunkonu ŋa, من, a da yemmun palaki jamandunkonun di kubenu ga ri Qaruna kane, هو أشد منه, ken ɲan xoto Qaruna yi, قوة, sembe di, وأكثر جمعا, i yan ga bonta Qaruna yi nabure xadi. Nabure be ga kun maxa, an ga na kun nabure ke taxandi, taxandu 10, Qaruna ma tammundin kita. Qaruna ma tammundin kita. Yo, Alla ga da kun naburen pungundi Qaruna na i nabure moxo be, Alla da kun palaki, kun nabure ke ma sigi, Alla ga mi halaki. Sembe be ga kundi, kun cembe ɲan xoto Qaruna sembe ŋa, xa Alla ma kundi dan ke sembe xote, Alla ma sigi a ga mi halaki. Alla di halaki. Yala Alla konto Qaruna, Alla kontono Qaruna halakini ba, ta dan ke naburu buccinai. Yala Alla kontono Qaruna halakini ba, ta dan ke, aywa, sembe buccinai. Naam. ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. Allahu subhanahu wa ta'ala nta yango buru ɲangana tirindini. An ga da junubun tangolle be dabari, Alla nta sere tirindini de, parce que a ɲa Alla tuwaxundi. An na sere tirindini ho ɲa ye, ho be tuwaxu ga nta an da. Mais adamaren men ga da golle su dabari, golli sire ɲa ga ni walla golli bure ɲa ga ni, a ma ɲa Alla halle. An da ɲa Alla joɲa di. Alla da tu nan tangarni ken golle dabari, mais sada a ɲangen kane. Alla da tu nan tangarni ken digame ko sa a ɲa, a digame ke kongen kane. A ho siren da ho buren cu. Ken bire ken ma ɲa Alla halle. Alla nta du tampindini na adamaren men tirindi na yangu buru ɲanga nan tirindi ti an da mani golle dabari. An golli na laqqen xani maniya dunan biranta ko ke noxondi. Ay, فيدخلون النار بلا حساب. Alla na kullo no yimbe je da ga hetti korosiye. Naam. فخرج على قومه في زينته. Qaruna bogu i soron kamma ti yambanŋe ŋa, a da du maxa ɲetu, maxa ɲeti gemunte, na du yamba moxo siri, a du yambanŋunte ke xusanta bogu kati soron ŋa. A da du yetu ti kanŋe ŋa, na du yetu ti hariri ɲiramun ŋa, nan cetu sinun kamma, nan cetu baxallun kamma. Baxallun ŋa jankana da batten ŋa, sinun ŋa jankana da batten ŋa, ay me maxa ɲetunten ni ti kanŋe ŋa a do hariri ɲiramun ŋa. A do kiyan bogu na li kati soron ŋa. Na li sigi soron kamma, soro kubenu xa ga da duna ŋalintaxun cugandi laxara maxa, i xa da, aywa, digame ko, ho be do i ga da warre killintan digamu benu ko Qaruna da ke kane, i xa giri digan xannen kamma na ɲille Alla ɲagana ti Qaruna Alla ga da kebe kinayi, Alla, a hara Alla ga nda be kini xay. Naam. Ken bire, Qaruna, biran be a ga da du maxa ɲetu, na du yamba, na kanŋe lo duyi, na xalisi xulle lo duyi, na hariri ɲiramu ɲetu, na sinu ŋa ra du kane, na baxallu ŋa ra du kane, ni na buruncu wa ra du kane, na li sigi soron ŋa. Naam. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه، يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. Biran be Qaruna ɲa n palle na du yamba, na li kati soronŋa a du yamba ŋunte ke, a di na buruku. قال الذين, yemmun ti, يريدون الحياة الدنيا, ku benu ga duna ŋalintaxu ke, duna birantaxu ke, ku benu ga da ke ɲa ra muru. يا ليت, i ti yanne te, لنا مثل ما, homme ga ɲo xa dangani, أوتي قارون, ke be ga kini Qaruna. Naburi ke be ga kini Qaruna yi, harame ga ɲo xa da sa. إنه, Qaruna, لذو حظ, a ɲa taxe dunke, عظيم, a taxen xoore gani. I ne te, ti Qaruna nabure me, biran be Qaruna ga da du yamba, na du xubandi nabure noxondi na du yamba na la koyiya. I xa, aywa, i sondo muɲille, baka laxara kamma, i sondo men da duna wutu. Warni, i ti, يا ليت, o ne te, لنا مثل ما أوتي قارون. Fo me ga ɲo xa da, Alla ga da ke be kini Qaruna yi kundu, ke Alla ga da ke me kini o xa yi sa. Warni Qaruna, a ɲa taxe dunke, a taxen dere gani. نعم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا. Biran be ku ga da ke digame ko, nanti homme ga ɲo xa dangani, Alla ga da ke be kini Qaruna yi, ke be ga kini Qaruna yi, a me ga ɲo xa dangani sa. I ga ne te ti Qaruna xalle ke. Yemmun ti, a ga ni Yusaw bun Nununu. أوتوا العلم, Alla ga da tuwaxun kini ku ŋa. بما, ti fo ŋa, وعد, Alla ga da ke be ɲina, في الآخرة, laxara. ويلكم. Yusaw bun Nunu di i soronti, i ti yangan xate ŋa xa dangani koy. ثواب الله, Alla baraje, alqiyaman kota ti arjanna yi, خير, ke ɲa n pasu. لمن, yemmen da, آمن, sere be ga tonŋondi, وعمل صالحا, an ga golli gollen po siren ŋa, مما, dinan ta ho ŋa, أوتي قارون في الدنيا, Alla ga da ke be kini Qaruna yi, duna di. Laxara baraje ke, a ga ni alqiyaman kota, Alla na londi arjanna. Ke ɲa n pasu dinan ta Qaruna di kite, i kite ho ke su duna noxondi. Yusaw bun Nunu, a da ke ko soron dangani, ku be ni ga ne te ti Qaruna nabure ke, dunan birantaxu ke noxondi nanti, hara Alla ga da Qaruna nabure ke me kiniya, i ga ne te ti Qaruna nabure ke, Yusaw bun Nunu nu ti, ye, kun dangani, i ti xa na tu nanti Alla baraje, alqiyaman kota ti arjanna, ke ɲa n pasu yemmen dangani, ke be ga tonŋondi a ga golli gollen pasire, dinan ta fo ŋa Alla ga da ke be kini Qaruna duna di. Alla ga da ke be kini Qaruna duna di, a ɲaana ti Qaruna birantaxu mu cemba ne ay duna di. Walla imme Alla na kari na toxo nabure ke, Alla na kari na nabure ke toxo, walla ke ŋe ga nabure ke na ɲeme na toxo. Mais sere be ga da Alla barajen kita alqiyaman kota, a ga ni arjanna roye, ke ɲa n pasu ke ɲa ni abada abada nema ŋa ga nta kutini. Naam, xa da ke ɲa ra muru Alla yi, xa maxa hotana muru Alla yi, ho be ga heti ken. ولا يلقاها إلا الصابرون. Yusaw bun Nunu nu ti, i ti hoho nta ke arjanna gemmallen maxunu. Ga nta sabarinto ku benu ga sabari Alla n batten kamma, dunan birantaxu ke noxondi ma kallen ga riniya. Hoho nta ke arjanna gemmallen maxunu, na lo arjanna noxondi alqiyaman kota ga nta sere soro sabarinto ku benu ga sabari bakka Alla n kute ɲangen maxa duna di. فخسفنا به وبداره الأرض. Alla ti Mamadun ke Alla sorofandi ti Qaruna yi. A di ka, i kammu ma, nabure su ga maxa ɲiɲe ke yaxen kamma, الأرض. N da ɲiɲen coro fati Qaruna di naburen cu ya da kammu mancu. Ɲiɲen da su toni. Qaruna, xo ga da koni moxo be halle, Nabillahi Musa, biran be Qaruna ga da butundi, Nabillahi Musa kitira koy kati Alla yi nanti Qaruna moxo a gan xawa na ɲa moxo be. Alla ti Musa dangani ɲiɲe ŋa ɲamarundi, an ga na ɲiɲe ɲamari hoho ya wa ken dabarni. Nabillahi Musa ti Bani Israila xabilo ku 12 di. A ti xasu hay me kamma yere sere be ga Qaruna paratiɲa di, an na sigi de kahini Qaruna yi. Sere be ga nta Qaruna paratindi, an na lato baka Qaruna yi. A koni nanti soro hilli bane, ku ɲa nda Qaruna parti ŋutu, ku ɲa nti kun na Qaruna kara ɲa yi. Qaruna do kun coro hilli an cigi. Bani Israila xabilo ku 12, kun cu do ga duran cigi Nabillahi Musa karaŋa. Alla da ɲiɲe ɲamari nanta na Qaruna do kun coro hilli toni. Ɲiɲen di toni, hari ke xumbene, i wa yanqana ɲiɲen ŋure ti saranci kay, hari ke xumbene do dege ŋa me, masarafilu ga nda butunti. Naam. Ken ɲa na Allahu subhanahu wa ta'ala ti, "فخسفنا به وبداره الأرض." N ke Alla sorofandi ti Qaruna ya a da kammu mancu ɲiyen ŋa, ɲiyen da toni. Alla da ɲiyen ɲamari, nan ta na Qaruna dina bure ke su, a na su toni, hoho maxa toxo ɲiye ke yaxen kamma. Worni a ɲiyen ga da Qaruna toni, Bani Israila, Israila bunton ti, ti Nabillahi Musa ga da Alla ɲaga nanti ɲiyen na Qaruna toni, a da ra muru a pour que a na buruku, i ni wutu. Alla santa a de, Alla ga ti, a na burun kompo ku benu wa maxa de, ti xarlenmu benu ga na burun manga sanu ku ŋuɲini, ti "لا تنوء بالعصبة." I xoto ɲeni ti jama ŋa. Mana jama ɲa na Qaruna, a manga san xarlenmu, xarlenmu benu ga manga sanu ŋuɲini, kun na jama like ɲeni ken. Ke sabu da, Allahu subhanahu wa ta'ala da ɲiye ɲamari, Qaruna toninden palle nan ta na ya, Qaruna dina buren cu toni. Naam. فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. Alla ti Muhammadu, a ma ɲa Qaruna danŋa ni gelli jama yi. Jama ma kite Qaruna da, ɲiɲen ga tonini kota be. Ɲiɲen ga dina buren cu tonno kota be. Jama ma kite Qaruna da, ho be ga Qaruna demana ken ŋa Alla ga he. Qaruna ma ɲa gelli deme ye me yi, Alla dan ke falakiye yi. Alla ga da falakiye me ra muru ti Qaruna yi. Qaruna jama ma kita danŋa ni ho be ga demana. Et puis a ma ɲa ga di dema ye me yi, sere ma kite ho be ga demana. Naam. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر. Nimisiyen pagari, ku benu ga da digamen ko, a ga ni neteyen digame halle. Ku benu ga da neteyen digamen ko halle, i ga ti, "يا ليت," neteyen ŋo, o neteyen ŋo, "لنا مثل ما," homme ga ɲo danŋa ni, "أوتي قارون," ke be ga kini Qaruna. Hari ken me ga ɲo ga danŋa ni. I nete ti ke yi, biran be Qaruna gi naabure ke noxon di, a yanbanŋunten ga naabure ke noxon di, i yaaxen bogu de, i nete ti. Xa, ho tana ga da Qaruna kita, ho be ga heti ke xa yi, a ga ni halaki ya, Allahu subhanahu wa ta'ala ga da ɲiye ɲamari nan ta na Qaruna di i naaburun konpo ku su toni. Ken bire ku benu ga nete ti Qaruna naabure ke yi duna di, i ku ɲa haga yille ke digame konno xadi. Alla ti, "وأصبح الذين," yemmu lagari, "تمنوا," ku benu ga nete, "مكانه," Qaruna darajan ŋa, "بالأمس," daaru. Daaru ku benu ga nete Qaruna darajan ŋa, ku ɲa ɲille nimisintan digamen konno xadi. "يقولون," i ga tini, "ويك," kayfi hay koy. "أن الله," Alla, "يبسط الرزق," ya jaxa Alla wo warjaxen ɲuru wana, "لمن," yemme ɲa da, "يشاء," a ga da xanu, "من عباده," gelli komo ŋa, "ويقدر." Alla wo warjaxen xa lixini yemme ɲa da a ga da xanu gelli komo ŋa. Naam. لولا أن من الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون. Ku benu ga nete ti Qaruna darajan ŋa daaru, i ga yille Qaruna walla moxo tana di xadi, ken do a naaburugumaxu ke ga nta bana. I ga yille Qaruna walla moxo tana di xadi loxontaxu di, ken do Qaruna naaburugumaxu ke darajan ŋa nta bana, a doroyen ŋa nta bana. I ga da wari Qaruna, Allahu subhanahu wa ta'ala ga da halaki, i ti, "لولا أن من الله علينا," Alla ga nta xa fonnan ciraxu o ku kamma, "لخسف بنا," genpinca Alla ɲi ɲiyen ncoro fana toxoy. Alla ga nta xa fonnan ciraxu o ku da, genpinca Alla ɲi ɲiye ɲamarini a no xa toni, xo a ga da Qaruna toni moxo be. Warni Alla ga nda ke naabure be ga Qaruna maxa, a ga halak, a falakiyen sababun ga ɲa tay. O ga nete nanti a, Alla ga nda ke me kinoyi, jaxa Alla ga nda me kinoyi, Alla na fo ɲaana toyi ke be a ga da me ɲa ti Qaruna. ويك, kayfi hay, أنه, fincanen ŋa, لا يفلح الكافرون, kafirin tawla lingintaxunu. A xiyaman koto. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. Alla ti Muhammadu, an da laxara dan ke ka hayde a ga ni arjanna. N ke Alla wa ɲaana yemmu ɲa da ku benu ga nta kallankaxu murunu, I nta dundaraxu murunu ɲe ke yaxin kamma ti toɲanŋe ŋa. I nta fisixe murunu, i nta bone xa murunu ti Alla n kute ɲanŋe. والعاقبة للمتقين. An da fi legere n payde tige legere, a na Alla n kannano ɲa da. Ku benu ga kanu Alla yangan xate ŋa ti golli sire ɲanŋe ŋa. من جاء بالحسنة فله خير منها. Alla ti Mahamadu, sere be ga na ri ti fi sire ŋa, xeeri wa ɲaana ken kamma nda ŋa ni gellan fi sire ke ɲaŋe, a baraje ŋa ɲaana kamma nda. An ga na golli siri baane dabari, Alla na a ɲa an da ŋa ni baraju 10. Na golli siri baane ke baraje ŋa na gabondi na ɲa baraju 10 ya. ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. Alla ti sere be xa ga na golli buren xa dabari, i nta yemmun barajini ho ho, i ku benu ga da golli buren dabari, ga nta fomme i ga da kebe dabari, i na kemme ya baraji ɲaani da, i na kemme ya junubun cahani da. An ga na golli buru baane dabari, Allahu subhanahu wa ta'ala na saha junubu baane. Xa an ga na golli siri baane dabari, a na saha nda ŋa ni baraju 10. Nan daga wara kamo ɲeri, xo sere ga haqqentu, sere ga nta haqqentu, Alla ga haqqentu. Xa an ga na golli buru baane dabari, ken bire an ga na dabari, Alla na saha an da ŋa ni junubu baane. A ga har ken xa an ga na tuubi, Alla wa yanpana de. Warni Alla ti, يبدل الله سيئاتهم حسنات. Kafirunu benu ga ɲi kafiraxun di, i ga tuubi. I ga da golli buru benu dabari kafiraxu ke di sadi, i ga tuubini. I tuubi halle, Allahu subhanahu wa ta'ala ti, يبدل الله سيئاتهم حسنات. I wa kun fi burun ŋa, i wi faraxuni dangani ni ɲangi da hisirun ŋa. Naam. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. Ke sababu nuzulun ŋa, Allahu subhanahu wa ta'ala a ga da fare ɲamari nan ta n perego a nan giri Makka daga Madina, kafirunu ga da Alla faren toro, Quraysigankun ga da Alla faren toro Makka. Tora ke ga humu, tora ke ga humu, Alla da fare ɲamari nan ta nan bugu Makka, an daga Madina. Rasulu sallallahu alaihi wasallama, a ga bugu Makka, a ga bugu Makka, a ga daga na Madina. Killen noxondi, a sigi ni jonkoyi Makka. A ti n kama, n cari Makka, n xoro Makka, n demi Makka, na Makka mulla de. Da ke digame ko. N kama, n cari Makka, n xoro Makka, n demi Makka, na Makka mulla. Na Makka mulla de. Alla da ke yanqandi Juhafa di, Juhafati di, Makka do Madina noxo. A da aaya ke yanqandi. Alla ti, إن الذي, Mamadu kamane ke be, فرض عليك القرآن, a ga da Qur'ana farlaxu ŋa ra kutan kamma, na Qur'ana yanqandan kamma, لرادك إلى معاد, min ga da n cagandi kattan demi debe ke, an ga debe ke be mulla. Min ga da n cagandi kattan. Naam. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. Mamudan nan ti n kama, n kama ɲani tuwana ŋa, yemme ŋa sere be ga ri ti kande ŋa, n kama ɲana ken kamantu. A do sere be ga sankuntaxun xa noxondi, n kama ɲana ken kamantu. Alla na ken kamantu. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك. Mamudan ke maɲa an ga jikki nanti kitabe wa yanqana kattaŋa. An ke maɲa an ga ken jikki de. Qur'ana yanqayen kane, an maɲa an ga da jigi nanti Qur'an, nanti kitabe wa yanqanan kamma. إلا رحمة. Ga, لكن ألقى إليك, o da Qur'ana xey kattaŋa, na Qur'ana yanqandi kattaŋa, ken ni nema yi من ربك, na ngiran kaman noxu. فلا تكونن ظهيرا للكافرين. Alla ti Mamudu, xa maxa ɲa demandana i kafiri dangani i dinan kamma. I ga n xilli kati dina kebe. Maxa kafirnun dema i dinan kamma. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك. Mamadu, maxa n cagandi. Kafirunu ku maxa n cagandi bakka Alla ayun maxa. Fon palle Alla ayun ga yanqa katta ŋa. وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. An na soron xiri katta an kaman tawhidin ŋa, a da an kaman batiye. An na soron xiri katta Alla bana naxun ŋa, a do Alla bane batiyen ŋa. ولا تكونن, a xa maxa ɲa من المشركين, filla kapanoy. ولا تدع مع الله إلها آخر. Alla ti, Mamadu, maxa bati kahina Alla yi kamane tana, maxa kamane tana batu kahina Alla yi de. Xo kafirinu ŋa mununu mbatta kahina Alla yi moxo be, maxa kamane tana batu kahina Alla yi. لا إله إلا هو. Bati kamane tana sunta di kammu ke do ɲiye, ho be batiyen ga ne hena kuteyen ga torne ganta Alla. كل شيء هالك إلا وجهه. Fo ho ga di a su halakini ya ganta Alla jatin bane. Alla jatin bane an toxo. Kenge ho ho ga di a su halakini ya. له الحكم وإليه ترجعون. Kite ŋa dunkare ho ga ni, ken na Alla da. Axa ga na kara xa wa sagene kate Alla ya, ti wulliye ŋa baka xa xaburanu noxondi. بسم الله الرحمن الرحيم. Harfu 19 fa i na wutu bayi kati mim. ألف لام ميم. الله أعلم بمرادهم. Alla ni tuwana ŋa ti ku fasaren ŋa. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Alla ti Mamadu, yala soron da simma ba? A ga ni moya ibn Abdullahi nu, yala i kun da simma ba? I kun da simma ba nan ti Alla yi toxono kundun ŋa. Ti bari manda i ga ti o tonŋondi, nanti Alla nti jarabini, i kun da ken ɲa simma ba? Ayi. An ga ti لا إله إلا الله محمد رسول الله bane ta, an da jarabiyen joppa, an do jarabiyen noxondi. An jarabiniya, an na tonŋo jarabiye ke noxondi, walla an na wasi tonŋo na di, an na bugu. An na tonŋo jarabiye ke noxondi, walla an na wasi tonŋo na di, an na bugu. Yala Alla ti soron da simma ba nanti Alla yi toxono kundun ŋa, ti bari manda i ga ti o tonŋondi, na ti Alla nti kun jarabiniya ba? Ayi. يختبرونه, Alla yi jarabini, بما, ti fo ŋa, تبين به حقيقة إيمانهم. I limanankaxun haqiqa ŋa bangene Alla dangani ti hobey. Alla na ken jarabiye ɲa walli kamma. Faren jaabi sallallahu alaihi wasallama, a ti o limanankaxun ga n xoto me moxo be, o jarabiyun xa na n xoto me kundu ɲa. O jarabiyu, o limanankaxun ga n xoto me moxo be, o jarabiyun xa n xoto me kundu ɲa. Seren na maxa simma nanti ke ga ro silamaxu ke di bane ta, i tranquille. Ti jarabi fintarni kamma. Ayi, jarabi fillo nan kamma, Alla nan jarabiniya. أتصبرون أم لا. Axa na ɲa sabarani, walla axa nta sabarani. Naam. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Alla ti Mamadu, n ke Alla da yemmun jarabi, ku benu ga ri Makkankon kaane. Ku do Alla na yemmun tu, ku benu ga i da tonŋun ko i limanankaxun di. Ku do Alla na garanton xatu. Ku benu ga ti o amanna, i amanna ke, i tonŋonde ke, ko ŋe a gine num bane a kamma ga nti sondomun di. A do ku benu ga ti o tonŋondi, i tonŋonde ke gi i sondomu ɲa yi, kahini i nenu ku digamen ŋa. Alla na kun kamanu tu. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا. Alla ti Mamadu, yala yemmun da simma ba, ku benu ga filla kappen dabarini a do Alla n kute. I kun da simma ba nanti i ke Alla firni. N ke Alla nta bin bagandini di. Gelli ga da ke ɲa simma, i da Alla simma ti ho bure de. Alla nta korni sere su yi. Naam. Sere su ra nta Alla firni. Wuru noqun tano, Alla ga Alla firni. Nanti nke da ke kille hulana wutu, n bogu ti Alla halle, a mi ŋari. An na xusanta kisi ti ken ŋa. Ke la wa ɲaana ke, Alla wa hankamallancoro, contrôle ŋa na ya ga kille be kamma, Alla wa kille tana wutu, an ni gori. An ni gori, an da kisiya. Ke la wa ɲaana, mais Alla he. Vignette gumu ŋa na sigi do bedde ke sasa. I ga na sigi bedde ke di sasa, i ga vignette nun tirindini. Vignette ga nta nke mexenci ŋa, walla vignette nta moto ŋa, nta carti ŋa, Alla wa kille tana go, Alla wa kille tana wutu. Pour que an ga contrôle na no ko, an gi gori ni moxo be. An na daga an kande xuri, an na ti, i mi ŋari. Ke la wa ɲaana, Alla wa ke ɲaana. Mais sere su ga da golli bure ɲa si dabari, maxa simma nanti an ga Alla firni, nanta Alla nta ŋalla. Nanti Alla nta n kita, xa maxa ken cimma Alla do ken, Alla do ken ta xawa. Ken ni kontontaaxu ɲa, Alla xa kontonte he. Ken ni hontu anbalaaxu ɲa, Alla xa heti hontu anbaliya. Alla hohotu, Alla ra hohoda. Naam. ساء ما يحكمون. Fombono, sobe maxa i ga kitini ti ke kiti bure be kundu. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت. Alla ti Mamudu, sere be ga na ɲa an ga kanna Alla gemmalle maxu ŋa. Birantaxu ke noxon di an ga kanna nanti nke lini sigi Alla jomme naxa, Alla gin korosini ti n gollun di n cefo ŋa gin barajini. Sere be ga kanu ke kota gemmalle maxun cabuda. An da golli buru ɲangen toxono. An da sehe buru kongen toxono. An da toɲongunden toxono. An da haqi wutuyen ŋa an da ken toxono. فإن أجل الله, Alla sate, lati li ho ɲani garente di. Alla ga da sate ke be sata nan ta o sikki Alla jomme naxa, i wo korosini ti o gollun do sawo ŋa garenta ken di. Li ho ɲani an ta bantani. وهو السميع العليم. Alla ni tuwa, Alla ni mukana ɲa, komon cefon dangani, komon ga saho su konno, i ma ɲa Alla halle. A ga na lingan dangani, lo kompendi, an na holla kentexe du yan bane, an nan cehe mullinko, Alla watu. Walla, a maxa ɲa mullinko ŋe yimme, a na ɲi yimme, an na a ŋannen condo mendi bane ta Alla watu. Worni Alla ti, عليم بذات الصدور. Alla ti ke ni tuwana ɲa ti gijinu ke be su gijimen tuwaxu ŋa. Wo be ga sondo men noxondi, Alla watu. Alla ni tuwana ɲa ti ɲangollun ŋa. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه. Alla ti Mamudu, sere be ga na duroxoto. Sere be ga na duroxoto na jahadun dabari, ken ga ɲa gajaŋe ya i ba Alla killen di. Walla an da ɲonki ɲa duro, an da ɲonki ɲa gaja Alla mbatten kamma. An da ɲonki ɲa gaja Alla killen kamma, فإنما يجاهد لنفسه. Ken kamma duroxote, a munna hanna yimme a da. An ta Alla da de, an ta sere tana da, a na yimme a da. إن الله لغني عن العالمين. Allahu subhanahu wa ta'ala ni karana ɲa bakka tege honu maxa, jinna do Adama a do malaikanu a do kuntana. Bakki batiye maxa. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم. Alla ti Mamudu, yemmu ku benu ga tonŋondi, i ga golli gollen posiren ŋa, min ke Alla ga di futundi finon xa farida. لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. N ke Alla i futundi finon xa farini bakki maxa. O ni baraji fompo siren ŋa i ga ɲi ga golli kube, golli suru kube dabari dunadi, o ni baraji i ga na kiɲin ke Alla alqiyaman kota, o ni tugati golli suru. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. Allah subhanahu wa ta'ala dali Mamadun ke Alla da Adama renme ɲamari, a ga ni Said ibn Abi Waqas. O da ɲamari ti sarunon pille nan tana fi siron taxu ɲa i sarunon pilli da sefen do gollendi. وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. Alla ti, adamarenmen da ŋa ni gellancarunon pilli ga nan porose. Gellancarunon pilli ga nan porose, لتشرك بي ما, nan tan na fon ka hinke Alla yi, ليس لك به علم, tuwaxu ga nta an da ti ke be. A ga ni filla kappe. Gellancarunon pilli ga nan porose, nan tan na hon ka hinke Alla yi, tuwaxu ga nta an da ti ke be, a ga ni filla kappe ŋa, فلا تطعهما, maxa an caruno ku filli batu de, filla kappe ke noxon di. An caruno ku filli ga na ɲa wo ɲa, tege honu a ni faren jaabi sallallahu alaihi wasallam, لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Batiyen nta tage honda ŋa ni tagandanan kuteyen di, an caruno ku hilli ga na ɲa wo ɲa tege honu a ni. An caruno ku hilli ga na ɲa ma wo ɲa tege honu a ni, maxa kun batu Alla kuteyen di. Alla ti ke ma ɲa an na wara an carunon pilli ti ke de ku dabari, ke dabari a tan na maxa Alla ga dan kaba nan tan na maxa ho be dabari, an carunon pilli ga na ɲamari nan tan na dabari, an na maxa dabari. Ke ɲi na haga da ke ɲa ko yere. وإن جاهداك. Gellan caruno ku filli ga nan kuxa, mi ga nan porose. لتشرك بي ما, tan na fon ka hinke Alla yi batiyen di, ليس لك به علم. Tuwaxu ga nta an da ti ke be. فلا تطعهما, maxa an caruno ku filli batu de, filla kappen. Naam. إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Katto ku Alla yi, axa an da an caruno ku su xasu sagene katta Alla yi. Xa sagen palle katte Alla yi, xa ga na sigi Alla jomme na, xa Alla na xa xibari ti fo ŋa, xa ga da ke be dabari dunan birantaxu noxon di, a na xa baraji tay. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. Alla ti Mahamadu, yemmu ku benu ga tonŋondi ti Alla, nan golli gollen po siren ŋa, min ke Alla ga da kullon di sere sirundi, a ga ni annabi ɲimmun do Alla xananu. Ni su ku huma mi arjanna noxon di. ومن الناس من يقول آمنا بالله. Alla ti Mahamadu, yemmu wa sorondi ku ŋa tini, o tonŋondi ti Alla. فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله. Gelli ga na kun toro Alla n pindi bane ta, i ga ni toro Alla n pindi, i na xusanta soro ku tora ke ɲa, xo Alla yangan xate moxo kanuyen di. I na soro ku batu, a ga ni munafiqinu. Ke ga na gi, i ga da Alla, i ga da tonŋonde ke digamen ko i nenun kamma. Soro ŋa ni toro bane ta, Alla n pi ke noxon di, i na xusanta soro ku tora ke ɲa, xo Alla yangan xate moxo. I na kanu soro ku yi, i na xusanta soro ku digan xanne ke batu. Nan bugu Alla tonŋonde ke digamen kamma. Pour que i na kisi soro ku toran ŋa. I ga na kisi soro ku toran ŋa, alxiyaman kota, i ga Alla yangan xate ke be ɲini duka de, ke ɲan xoto soro ku toran ŋa de. I nta xusana toxo soro ku toran di duna di. I na Alla neman kita alxiyaman kota, ke ɲa raqe na lingiya de. Xa, an ke nti n tonŋondi ti Alla yi. An ga na ɲa Alla n kille ke kamma, i ga na digan bure konanda ŋa ni, walla i ga na golli bure ɲaŋa ŋa, walla i dan katu, walla i dan lo kaso ŋa, an na xusanta sage. An na bagati. Ti pour que an na kisi tora ke. Xa an ga na kisi soro ku tora ke duna di, alxiyaman kota, Alla na lagana de. Alla xaragande ke, alxiyaman kota, na lo jahannama noxon di. Ke ɲan bura soro ku dan ke tora i duna di. An na soro ku dan ke tora wutu duna di. An na soro ku dan ke tora muɲi duna di. Alxiyaman kota Alla ni ari arjanna kina ŋa. Alxiyaman kota ku benu ga dan toro duna di Alla n pi ke kamma. Alxiyaman kota an na ari ku ŋari Alla ga golle be saqiya. An na ari ke ŋari. Naam. ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم. Alla ti Mahamadu, gelli deme ŋa na ri muminunu ŋa. Nan giran kaman noxu ŋa i ga da laxa loxon naburen kita. Nafiqinu ku da xusanta ti, o ku kahinten na xa yi de, limanankaxundi, xa no kahudu i laxa loxon naburen noxon di. Pour que duna nema muriyen cabuda. Duna nema ke, a yaxarangillaxun cabuda, i na xusanta ke ko. Na ɲi xa nafiqinu ɲa ni, i wa da xa kumbaten ŋa xa i sondomu kuna kafirinu ɲa kara. Xa gelli deme ŋa na xa kun kita bane ta, nan giri xa kaman noxu ŋa i na ri kata xa i na xa toro ti i nene ke. Nanti kun kahinten na xa yi, limanankaxundi. A xa ni kahudu i laxa loxon naburen noxon di. Naam. أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين؟ Alla ti Muhammadu, yala ku nafiqinu ma tuba nanti Alla, yala Alla ma ɲa tuwana yi ba, ti fo ŋa kebe ga tege fonun gijimmen noxondi, e sondomun noxondi, gelili manan ka xundo nafiqa kunga, bala, Alla watu. Horanta moxo Alla. Kebe ga ŋanniye ŋa Alla wa kentu. Kebe ga ncondome ŋa Alla wa kentu. Ku nafiqinu hagara ke digami be ko kundu. Nanti o tongondi ti Alla yi. Xa na ɲi i do mu, i do kafirinu ku an tinta dinan taxa kunga. Ko Alla gara ko dingira yogo, mujabijabina la ila haulai wala ila haulai. Naam. Gere gerano ɲaniya. An ga ni do silaminu ŋara dome, an na, anti do kafirinu taralle ma ko simmana. Anti do kafirinu lo nan bakke simmana. Anti do kafiri xanuye simmana. Xa an ga ni do kafirinu xawari dome, an na ti i do kafirinu xana hiya. I do muminin ta hiya. Ke ɲeni Allah subhanahu wa ta'ala ti, yala Allah ma ɲa tuwana yi ba ti fo ŋa kebe ga tege fonu gijimmundi gelli, limanan ka xundo nafiqa kunga, Allah watu. Allah watu. وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. Allah subhanahu wa ta'ala wa yemmuntu kubenu ga tongondi ti sondomun ŋa Allah wa kuntu. Allah wa nafiqinun xatu. Kubenu xa ga da limanan ka xunce fenko i nenu ɲa kamma ganti sondomundi. I ganta gollini tey, i sufu sunta gollini tey. I kittenta gollini tey, i tanta gollini tey, i yaxenta gollini tey, i toronta gollini tey. I rafenta gollini tey. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء. Allah subhanahu wa ta'ala dali Mamudu yemmunti kubenu ga kafira ko a ga ni Nadiri bulle har sidi soro. I ti yemmunda kubenu ga tongondi xa do kille ke batu. Xa do dina ke batu, ولنحمل خطاياكم, o na xa futundi finu ŋutu. A ga na golli buru benu debari, o na ku ŋutu, gella alqiyaman kota, Allah ga na yaxa yangan xatana, o na xa golli buru ku wutu. وما هم, Allah ti i ma ɲa, بحاملين, ligindana yi, من خطاياهم, gelli i golli burun ŋa. من شيء, gelli foy ne ranta, foy ne wutu i golli burundi. Walla ga da ko, ولا تزر وازرة وزر أخرى. Yangu buru ɲaŋana lantari gindini sere tana junubu de. A ɲimme xalle ke da mbaga. Hari an ga kontono a ɲimme xalle ke wure, surtout nan tangana sere tana xalle ŋutu koto kapadu. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Kota ŋa adamaren ga wurunu, i yaxin ŋa kota be, an ga wurunu an ma ya, an ga wurunu an paba ya, an ga wurunu an lemmen. Ken kota, sere ra nta sere junubu wutu. No? I ya ga da kebe ko, ken ni jambantan digame ɲa. I ya ga da kebe ko, ken ni haqqila muxuntan digame ɲa, ni haqqila, ni i so, i kitan bi inde xa haqqilun kam. Nanti, اتبعوا سبيلنا, xa do kille ke batu, dina ke. ولنحمل خطاياكم, o na xa futundi finu ŋutu. Allah ti, وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء. I ma ɲa ligindana yi, i ma ɲa wutundano yi. Gelli futundi finu koy gelli buccinne. Naam. إنهم لكاذبون. Allah ti Muhammadu, an da ku se, ke sefe ko ŋa non payi de, ku benu ga ti, ti xa do kille ke batu, o na xa futundi finu ŋutu. Allah ti kuni garanto ɲa de. Garanto ɲa. Alxiyaman kota xa dinta me wallahi. Gana xa wari mo xa xayya. Mais na kariye ŋa gilli ken kota. Ayi, o ku ɲa xa, o ɲa xa bata duna di mena, ayi, xa ma ɲa o ku bata. Aha. Batulanu do batun pabenu ŋa kungu ko no meda, alxiyaman kota. Naam. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم. Kudo i na rigindi i junubu xoten ŋa. A xote ga ni kahini i junubu xoten ŋa. وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. Kudo Allah subhanahu wa ta'ala ni tirindi alqiyaman kota, fo ŋa i ga ɲi ga da kebe garen ko na soxundi Allah kamma, siwali taw be ga be ko ya tirinde ɲa. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما. Allah subhanahu wa ta'ala dali Mamadun ke Allah da Nabillahi Nuhu nda xey kati soronŋa. Ken bire Nuhu winŋa 40 sine. Allah subhanahu wa ta'ala ga Nuhu xeyini kati soronŋa, ken bire a winŋa 40 sine, walla hobe kan gabonta 40 sine. Nuhu wuci soro kudi 1000 sine, a gi soro ku xilli kati tawhidinŋa. Illa 50 ama, 50 sine gantadi. Kamo kabi do 50 sine, Nuhu da kenya a gi soron xilli kati tawhidinŋa. Xayda Nuhu garandi. Fa akhadhahum tufanu, Allah ti ŋamen di raga. Allah da jinya mari nan tangiri kamundi, na jinya mari nan tambunti baka ɲiɲendi. Faltaqa al-ma'u ala qadari qad qudira. Jinu ku hilli gemu kamun jindo ɲiɲen jiye, isu gemu la ɲara kamma Allah ga da kebera kutu. Nanti kenga ɲana. Naam. فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. Nabillahi Nuhu a wuci soro kudi, 1000 sine, 50 sine gantadi, a gi soro ku xilli kati tawhidinŋa Allah bana naxunŋa, nanti Allah ni baneya, o maxa hillandi ka hay. Nuhu soronda Nuhu garandi. Allah subhanahu wa ta'ala ti jinda Nuhu soron laga. A ga ni ŋame. Ŋame nda Nuhu soron laga. Yole jike noxondi. Wa hum jalimun, i kun ŋa du tore golle golla no gani, filla kapano gani. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. Allah subhanahu wa ta'ala dali Mamadun ke Allah da Nuhu kisi, a do hure dunkonu ku benu ga ɲi kahini Nuhu wa hure noxondi. O da ɲa kayfiya, mo da ɲa taxasiyeyi, telefonu ndangani, ku benu ga Nuhu soron palle, gelli soronŋa, i ga ni farun kuta, i ga ga ɲana moxo be. Naam. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Mamadu simme birenŋa, Nabillahi Ibrahima ga ti soronda. Nabillahi Ibrahima ga ti soronda ŋa ni, Abdullah, xa da Allah batu. Wattaquhu, xa nan kanu Allah yangan xateyenŋa. Jalikum, xa dan ke Allah batte do xa dan ke Allah kanne hayde. Xa dan ke Allah batte do xa dan ke kanuye Allah yangan xateyenŋa, ken ɲan paso xa da dinan taxa ga kebe kamma a ga ni mono battenŋa. In kuntum ta'lamun. Gella xa ga tu nanti ke ya ni xeerinŋa su xa da ke ya debari. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. Ibrahima ti soronda ŋa ni, an na maxa kumbatini Allah tanayi, xa na muno yaxaru ɲa batta Allah tana. A ga wa garen kutunu na soxonde Allah kamma. Nanti munonu kuni Allah kapalle moɲi. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا. Nabillahi Ibrahima ti soronda ŋa ni, a ti yemmu ku benu xa gi batta Allah tana gani. Xa ga mununu ku benu batta Allah tana gani. لا يملكون لكم رزقا, i ra nta warjaxe kinna xayde. I ra nta rini na xa warjaxa. I ra nta warjaxe kinna xayde. فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. Nabillahi Ibrahima ti soronda ŋa ni, xa da warjaxe muru Allah noxu ɲa, xa da warjaxe muru Allah ya, Allah na warjaxen kinna xay. Xa da Allah batu, a xa na mamande Allah dangani, xa na Allah kufa. Xa wa sagene kate Allah, alxiyaman kota. Sere be do filla kappe ɲa ga na kiɲa Allah yi. An do Allah wa yaxen bagana alxiyaman kota. Sere be do limanan ka ku tawhidin xa ga kiɲa Allah yi, alxiyaman kota, Allah wa an xa nemana. A wa londina neman noxondi. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Allah ti, Mamudu, an na ko Makkankon da, gella xa kun ga na garandi. Gella xa kun ga na garandi, فقد كذب أمم. Jama garandi من قبلكم xa kun kaane. Jama di annabi ɲimmun garandi nke kaane. وما على الرسول, ho ma wajibi faarun ŋa, إلا البلاغ المبين. Ganta na faaraxun kiɲandi baane, a bangante kan. Ke ni buttu mure Alla faaren danŋa ni, صلى الله عليه وسلم. أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده. Alla ti Muhammadu, yala Makka kafirunun ma wori ba? Mi ma fayi ba ɲa moxo ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala ga da tege hon tageyen joppa moxo be. Alla ga da taganden joppa moxo be, saga wo yille de tege honun cagana xo i ga joppe moxo be. إن ذلك على الله يسير. Alla ti Mamudu, an da ke tege hana do ke tege hillande hayde. Ke ɲaŋe ŋa Alla maxa, ken na nawu. An na Alla maxa. فكيف ينكرون الثاني؟ Kan moxo ga ni tege hillandi ke, a ga ni wulliye ke tege, xa ga ken na karni. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق. Alla ti Mamudu, an na koni Makkankon danŋa ni xa tere ɲi ke yaxen kamma, xa na n fayi ɲa moxo ŋa Alla ga da taganden joppa moxo be. Yemmun da kubenu ga ɲa xa kun kaane. ثم الله ينشئ النشأة الآخرة. Sagi Allahu subhanahu wa ta'ala a wa tagandini tege legeren ŋa, a ga ni alqiyaman tege ɲa ni, wulliye ɲa ni. إن الله على كل شيء قدير. An da Alla hayde, foyne su kamma Alla ne arniyana ɲa, ومنه بدء, tege honun tege in joppayen na Alla da, والإعادة. A do i kallen palle ga di na ɲilli sagana, ŋalintaxundi wulliyen palle, ken na Alla da. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون. Alla ti, i wa yemme su yangan xatana, i ga da kebe yangan xateyen xanu. I wa yemme su xa nemana, i ga da kebe nemanden xanu. Axa su wa sagene kati Alla yi. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, axa kummaɲa, Alla korindano, i xa ga Alla firni, lege maxa, na lega xa yi ɲeke kamma, a do kammu ke, xa ga ɲa noxu su, Alla ware gana xa yi, xa nta Alla fatini. وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. A ma ɲa xa dangani Alla tana yi, gelli bisana yi, ho be ga xa kabana Alla yangan xaten ŋa, demandana nta xa maxa, ho be ga xa demana, na xa kisi Alla yangan xaten ŋa, ken nta xa no. والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي. Alla ti Mamudu, yemmu ku benu ga kafiraxu ti Alla kayfinun ŋa, a do Alla gemballe maxu. Ku benu ga kafiraxu ti Qur'ana, nan kafiraxu ti wulliyen ŋa, nanti ga na kara i nta wullini. I ma saxay. Alla ti Mamudu, ku ɲemmu, i wa jigidin kutini Alla nemande, alqiyaman kota a ga ni arjanna. أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم. Alla ti Mamudu, ku benu ga kafiraxu ti Alla ayun ŋa, a ga ni Qur'ana, i kafiraxu ti Alla gemmalle maxun ŋa, a ga ni wulliye, nanti ga na kara i nta wullini. Ku ɲemmu, i wa jigidin kutini Alla nemande, a ga ni arjanna. Ku ɲemmu, yangan xateyen ŋi dangani, a ma mantega. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه. Nabillahi Musa, Nabillahi Ibrahima ɲampalle na nuxudun xullaxun digamen ko i soronda, na tawhidin digamen ko ni da, nanti na tawhidin batu. Ibrahima soron jaabinde ma ɲa ho Ibrahima da ganta i ti i xorna Ibrahima kariya. Walla kenge xo na buy, na yimben kumu na wara yimben noxoni na buy. فأنجاه الله من النار. Allahu subhanahu wa ta'ala da Ibrahima kisi gelli yimben ŋa. بأن قذفوه, i da Ibrahima wara, فيها, yimben noxondi. بأنزلها, Alla da yimbe ke ɲa, عليه, Ibrahima maxa, بردا, Muley wa salama do kisiye. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. Alla ti Mamadu, awa ke ɲa moxo di gelli Ibrahima kisiyen ŋa bakka yinbe ke di kayfi wa di. Soron da ŋa ni ku benu ga tonŋondini ti Alla tawhidin ŋa, na tugu ti nanti Alla ra hoho da ŋa ni. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا. Nabillahi Ibrahima ti soron da ŋa ni annama xa kuntigindi Alla tana yi muno ɲa yi, xa ga batta dunan birantaxu ke noxon di. Mawaddata baynakum, xanuye ŋa xa do munonu ku naxa duna di. Fil hayati dunya, duna ŋalintaxun di, xanuye ŋa xa naxa. Xa wa me mulla. Munonu ku xa yi mulla. Naam. ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا. Sagi alqiyaman kota, a xa yogonu wa na karindini ti xa yogonu wa. Alqiyaman kota, xa yogonu wa xa yogonu langana. Batulanu ku wa batun pabenu ku langana alqiyaman kota. Batun pabenu ku xa wa batulanu ku na karini alqiyaman kota nanti xa ma ɲa ku batta. Ken bire xa, na xa toxo dunan birantaxu ke noxon di Alla ti xanuye ŋa xa naxa. Xa wa me mulla. Xa me mulle ke xenpene kan ŋa xati. Xa ga kara bane ta me mulle ke a xenpeno. Xa ga na me ɲi alqiyaman kota Alla jomme naxa, ken bire na karinden giri, ken bire sabota singiri, ken bire langanden giri. Batulanu kuna, batun pabenu kuna, batulanu kuna kari nanti ayi, xa ma ɲa ku batta duna di. Ken bire ken ga na koni yani keta, batulanu ku xa na batun pabenu ku i ni langa. Nanti xa n ciki ke ga kiɲoyi. Worno ɲa xa batta duna di, xa nda ke balaw kiɲoyi. Naam. ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. Axa kuncu taxu noqu, axa sulegari noqu, xa dammancu, jahannama yinbe ɲani, a ma ɲa xa dangani gelli demandane, ho be ga xa kabana jahannama yinbe ŋa. فآمن له لوط. Nabillahi Luti a tonŋondi Ibrahima da. A tonŋondi ti Ibrahima digan xannen ŋa, Ibrahima ga da tawhidin digamen ko, Nabillahi Luti da wutu, a gollite. وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. Nabillahi Ibrahima ti soron da ŋa ni a ti n ke ni fere ga na yi bakkin corondi kattin kaman ŋa. Haysu dingira su amarani Rabbi, n kaman ga di ɲamari. Nanti nan perko nan daga noxu be. Innahu, warni Alla, huwa na shana al-azizu, Alla ni niyana ɲa, al-hakimu, Alla ni kitana ɲa. ووهبنا له إسحاق ويعقوب. Allah subhanahu wa ta'ala dali Mamadun ke Alla kinindi Ibrahima, Ismaila falle. Nda Ishaqa kine lemmey, ado Yaquba Ishaqa falle. وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب. Alla ti Mamudu, n ke Alla ɲaŋundi Ibrahima renmundi annabi ɲimmu, nda kun bagandi Ibrahima renmundi. Fa kullu anbiya, annabi ɲimme su ga di badu Ibrahima, Ibrahima falle min zuriyati, i bogu Ibrahima renmu ɲa di, wal kitab. Nda kitabun xa bagan kini Ibrahima renmu ɲa yi. التوراة والإنجيل والزبور والفرقان، nda ke xa kini Ibrahima renmu ɲa yi. وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Alla ti Mamadun ke Alla kinindi Ibrahima i baraje ŋa duna di, a ga ni tiganden posire ŋa dinan dunkonun cu da. Dinan dunkonun cu di. Ibrahima, alqiyaman kota na gelli sere siru ɲa, yemmu ku benu daraja kallanken gi dangana alqiyaman kota Ibrahima kahinten na kuɲi. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. Alla ti Mamadou na Luti xa finko Makkankon danŋa ni, biren ŋa Luti ga ti soron danŋa ni, a xa ku. A ga warini ti golli bure ɲaŋe ɲa, a ga ni yugu xoren duburu murunde ɲaani. ما سبقكم بها من أحد من العالمين. Yenbane su maxa sawa ke golli bure ɲaŋe ŋa gelli toke fonun di jinna do Adam. أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. Nabillahi Luti ti soron dangani, yala xa kullini, a xa ku. A ga rini yugu xoron ɲayi ba, a ga ga killen kutunu, ma ga ga killen murunu, ti xa golli bure ɲaŋe ŋa, ti yemmu ŋa kubenu ga dangini xay. Soron ga dangini xay. A ga warini ti golli bure ke ɲaŋe ŋa, xa masalandingiranu ŋa, xa wa golli bure ke ɲaana xa masalandingiranu ŋa, a ga ni xoni fi ɲaŋe ŋa. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. Biranbe Nabillahi Luti ga di soron gongo, a ga di soron kanundi, ti golli bure ke ɲaŋe ŋa nanti nan patay. Golli bure ɲeni nan patay, gama fatay, balawu ŋarini kita. I da mani jaabi Luti ya, فما كان جواب قومه, Luti soron jaabinde ma ɲa Luti ya wo, إلا أن قالوا, ganta i ti. Luti dangani, ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. Luti, an xa nta ro i ti Alla yangan xate ŋa gella ga na i tongunte ɲa daga nan. Nan to ga golli bure, o ga golle ke be kamma golli bure ɲaani, o na wara kenge Alla wa yangan xatana. Xa Luti Alla yangan xate ŋa ko gella ga na i tongunte ɲa daga nan. قال رب انصرني على القوم المفسدين. Nabillahi Luti ti n kama, an ga nin dema. An ga nin dema soron kamma, fidin bonondano ga ni kubenu, Alla n kotano ga ni tiriye ŋa ti yugu xoron duburi murunden. Bon, kore ka toyi nanti waxatin keɲe, o wa sigindini yere. ونقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.